Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing, kơmơi mơdah abih bang bruă kiăng kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng, thâo krăn abih bang bruă kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng, kơ dŏ rơngot hning kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč. Yua anŭn tơlơi ñu ngă mơneč anai met wa, kơmơi kơ mơthưr grăp hrơi mông grăp lĕ, kiăng met wa ană mơnuih plơi pla, brơi tơ ih mă bruă Yuan, laih dơ̆ng brơi ih thâo hơdơr glaĭ kơ sang anŏ, kơnung djuai, amĭ ama, ayŏng adơi tơ ih pô. Yua anŭn rơnŭk anai lĕ rơnŭk brơi tơ ih thâo weh glaĭ, yua dah rơnŭk anai lĕ gleh yơh kơ tơlơi hơdip mơnuih ană ƀôn sang ta pô tŭ mă bruă kơ arăng. Yua anŭn ta anăm mĭn ôh, abih bang bruă ta lĕ ta hmâo tơlơi dưi nanao. Ta anăm mĭn ôh Yuan anai ñu kơjăp biă mă yơh, kiă kriê lŏn čar. Ƀu hmâo ôh met wa, ană tring. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdră ană ƀôn sang ta pô mơ̆n. Pơtlŭt kơ ta pô, ngă ayăt dăng ta pô, pơplư dăng ta pô, pơpơdjai dăng ta pô mơ̆n anai, met wa. Djăp kwar, djăp anih, djăp tring yơh. Anŭn anai lu mơ̆n kơ ayŏng adơi ta mơ̆n. Lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi ngă kơ Yuan, Yuan lu biă mă. Amăng čroh hnoh ñu, amăng čư̆ čan ñu, amăng plơi pla ñu. Lu sel Yuan, samơ̆ abih bang bruă arăng mă bruă anŭn met wa, ƀu djơ̆ kơ lu ôh. Ih thâo mơ̆ rơnŭk đưm dih Thiệu. Mi ñu dŏ djru ngă Thiệu hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh laih. Mi hmâo kơƀah kơ phao kơtuang ôh, Mi kăn rin lơi. Ih ƀuh yơh. Yua hơget ih ƀuh lĕ Yuan Bắc hăng Yuan Nam. Yuan Bắc lĕ ñu rin biă mă. Samơ̆ ñu mơnuih lu. Yuan Nam lĕ tơlơi drŏng sah, tơlơi blah ngă ñu ƀu nao ôh. Bảo Đại hăng Nguyễn Văn Thiệu anŭn. Hồ Chí Minh ih thâo laih, ƀing ñu. Wơ̆t tơlơi mơ̆ng miền Bắc tơnap rin ta ñu chịu hy sinh yơh. Kiăng ta lăng hăng tơlơi mơta tui ta ruă rơwe ră anai tơm pă, hiư̆m pă. Ƀu hmâo pô hlơi dưi ngă ôh kơ Yuan Nam. Ƀuh yơh. Phao kơtuang lu mơ̆n, ling kơhan kơjăp lu mơ̆n. Yua hiư̆m pă. Bruă lĕ mơ̆n. Ta mĭn lăng ƀu hmâo pô hlơi dưi ngă kơ ñu. Rơnŭk ta anai ƀu hmâo phara ôh met wa. Tui ih lăng Yuan djăp anih, djăp kwar, djăp čư̆ čan tơ mơ̆n. Samơ̆ hrơi ñu tlưh, ñu tlưh yơh. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi hơdip kơ rĭm čô, kơ ană mơnuih, lĕ ƀing bang, met wa, ayŏng adơi, plơi pla. Ñu hmâo kơnơ̆l ñu. Yuan pia quy luật kơ tơlơi truh ƀơi lŏn anai, mơnit mơnăp. Ƀu djơ̆ la sa boh lŏn čar tơpơngư ôh, wơ̆t kơnuk kơna cộng sản, abih bang bruă kơ ñu tlưh tăm yơh. Anŭn anai mơ̆ng ñu tlưh hiư̆m pă met wa. Ta truh hơdơr mơ̆n, kơ ayŏng adơi ta mă bruă kơ Thiệu. Đưm đă ră hlâo dih mă bruă kơ Mi, ñu hăn ngui đưm dih. Đảng Cộng hòa tlưh hiư̆m pă. Ih ƀuh. Mi, iâu mơi hlơi tơngă hăn Mi. Iâu mă bảo lãnh mă ngă nao kah Yuan ôh. Tơm dram gơnam hmâo rơmô kơbao seh, seh tôk ƀôdah dram gơnam lu arăng mă Mi yơh, wơ̆t dêh dâo. Gơnam kơ ƀing ngui đưm dih, cộng sản ƀu brơi yua ñu mă thu hồi abih. Laih mơnuih dơ̆ng năng kơ bruă ñu tơlơi hơdip ñu dŏ hơdip, năng ƀu năng tơlơi hơdip ñu arăng pơdjai yơh. Hlơi pơdjai, či ană plơi pla pô pơdjai, ƀu yơh. Ñu brơi ană plơi pla tơ mơ̆n pơdjai. Tăp năng mă krư̆. Laih dơ̆ng hlơi ƀing klaih anai pă. Ƀu hmâo ngă tơ kơnơ̆ng ngă tham gia tơhan đôč hơnai ră ƀing Mi lĕ. Hăn ngui lĕ ñu dưi bảo lãnh ñu nao yên hăk ôh. Đuaĭ čơdơ̆ng ñu dih. Yuan ñu đuaĭ mơ̆n, Jrai đuaĭ. Anŭn anai hă anai dơ̆ng. Hmâo tơlơi tui ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Pơpă ană ƀôn sang ta tơm ngă bruă Yuan hă anai ñu kiăng đuaĭ. Rơnŭk đưm dih ñu đuaĭ pơ Mi dih. Rơnŭk anai lĕ arăng ngă sat mơi đuaĭ kơ Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ kơ Mi. Rơnŭk rơngai tơlơi ta mă plơi pla ta pô, pơpă ta kiăng đuaĭ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi mơthưr abih bang met wa. Brơi ih sem lăng ƀuh pơklă hăng tơlơi ta hơdip. Yua anŭn hă anai lĕ grăp hrơi mông tăm yơh arăng mơthưr mă bruă mơ̆ng truyền thông thế giới. Tơdah mơi ruă rơwe ka pơtŭm nŭm ih lăng đài IJM. Laih đa đài RI, đài Á Châu Tự Do, đài Chân Trời Mới, lu thông tin ih hmư̆. Mơi kăn lĕ ih hmư̆ mơ̆ sa mơi brơi ih hmư̆ abih bang pơƀut hĭ thông tin, ƀơi jing thông tin ñu chính xác nhất. Tui kơ mơi pô mơi ră anai mơi mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar. Hmâo tơpul kơ mơi đuaĭ bruă laih. Djăp kring mơi tui. Ƀu hmâo kơƀah sa mơta kơ ôh. Hrơi ñu mă djai ngă sa ƀut sang, Hrơi kơ ñu sua lŏn ala ană plơi pla, hrơi ñu mă krư̆. Hrơi ñu nao iâu ană ƀôn sang ta, nao pơ xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh, mơi hmâo abih. Ti lăn ñu pơdŏp. Yua anŭn hơnai lĕ, kơmơi hơnai lĕ, tơm tŭng ta ƀô̆ lă kơmơi lĕ, tŭ ƀĭt hăng anih lŏn čar tơpơngư ta. Samơ̆ ñu ƀu thâo samơ̆ ta lĕ kơ ôh. Kơnơ̆ng mơ̆ hiăp điện thoại kơ ñu thâo. Tơdah ñu tui kuet tui mă ih ñu tui thâo. Samơ̆ anăm lĕ mơi ƀu thâo ñu thâo, mơi thâo kơ ñu thâo kơ mơi. Samơ̆ abih bang bruă ñu či ngă lăm tui ôh. Ƀu năng kơ ñu ngă ôh či. Mơi lĕ jing mă anăp hing. Ƀuh lĕ mơi lĕ ƀuh, ƀu ƀuh lĕ mơi ƀuh. Mơi hmâo bịa đặt. Ƀu meo sự thật ñu ôh. Mơi pơdah Yuan pian nói có sách mách có chứng. Kơ tơlơi thông tin kơ ană ƀôn sang ta mă ră anai. Yua anŭn yơh ayŏng adơi, kơmơi tơlơi yet lĕ hăng abih bang kơ ană ƀôn sang ta lah, brơi ta thâo pơmĭn hăng tơlơi mrô sa mơi mơthưr, hlơi pô mă tŭ mă bruă Yuan kơ anai, đa ngă an ninh, đa ngă công an, đa ngă giao thông, đa ngă du kích, đa ngă thôn trưởng, abih bang bruă brơi ih pơmĭn kơ lĕ, ngă kơ ană ƀôn sang ta lĕ brơi ih thâo pap kơ ñu đa. Adung pham đa pơkŏn ană ƀôn sang ta dŏ hăng ta. Yuan mơi dŏ hăng ta. Mơ̆ng ih ñrăng pral. Mơ̆ng ih sŏng, mơ̆ng ih kơtang Yuan yom ai năm ih brơi prăk ih ñu iâu sếp, đại ca ñu iâu ih, sếp, sếp ñu iâu ih. Yŏng khua, khua năm ih, khua plơi năm iâu. Kơkuh pơpŭ mă tăp năng trŭm jŏng ih tơkhŏ ih hlŭ ñu uă rơmah. Drơi jăn sum ao ih sŏ ñu plih, sum ao drơi jăn drơi plih mơ̆n. Yua kơ ñu kơkuh pơpŭ ih, ñu kiăng ih ngă ană ƀôn sang ih pô. Ñu thâo laih hrơi anai hlâo adơi ñu ƀu dưi tah, ƀuh lĕ ñu mơ̆, ñu hmâo ană dra, ñu brơi ană dra ih nao hăng ñu. Tăp năng ñu mă ană dăm ană dra, ñu nao hăng ih, ču lum ih, lum ta. Ngă tơlơi soh sat, ih ƀuh yơh. Tăp năng ñu brơi ih, ngă mă ană dra ñu, brơi ih dŏ hmâo mơ̆n. Lu yơh. Anŭn anai Yuan lĕ ih thâo laih, ñu ƀu hơơi ôh kơ drơi jăn ñu. Ñu hơơi kơ kơnung djuai lŏn ala, ta dih ñu ơi. Chịu sĭ drơi jăn. Anŭn anai rơnŭk đưm đă hlâo dih. Tao čăm đưm đă lĕ, lĕ bơnai Yuan mơ̆n. Yua anŭn ñu mă, ih thâo lĕ ñu mă ƀing hiam hloh pơtăm yơh, nao pơmŭt amăng ƀôn sang anai sĭ kăn krô ngă kơdŏ hĭ. Tui ñu plư ta anai, đa ñu dŏ ană chủ tịch anai, đa ñu dŏ ană thôn trưởng anai. Lui yơh ñu dŏ, ih ƀuh yơh. Kơ̆t ñu ngă anai, ñu dŏ ñu khăp, ñu dŏ ñu hmâo khăp kơ ih ôh. Ñu dŏ lĕ, ñu kiăng lợi dụng ih mơ̆ng cơ hội ñu mŭt dŏ anŭn lĕ, ñu thăm dò abih bang thông tin amăng ƀôn sang plơi pla, lŏn ala ih, kyâo pơtâo ih, kơnung djuai ih, ñu thâo abih bang. Tăp năng ñu dŏ truh tha drơi mơ̆n, ƀơi ană biă ñu dơ̆ng, ih ƀuh. Ñu kiăng krưng kơ lĕ huĭ kơ ană ƀôn sang plih pran jua, ƀu kiăng kơ ñu mơ̆ng anai yơh, ñu dùng cơ hội anai yơh. Yua anŭn. Anŭn ñu ƀu thâo ôh kơ abih bang bruă ană ƀôn sang ta ƀuh laih kơ tơlơi anai. Kơnơ̆ng hơnai lu pôh lŏn čar tơpơngư ta hơnai lĕ. Ta ƀu dưi ngă kơ ñu samơ̆ ta kơ̆t. Hơnai ñu huĭ mơ̆ng čar tač rơngiao đôč ñu huĭ hơnai. Tăp năng tơ hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ kiăng kơ chịu djai mơnam gir ta hơdip kơ Yuan. Grăp hrơi iâu ră kơmơi tơña rai. Grăp hrơi mơ̆n kơ tơlơi pơhing thông tin ñu iâu cung cấp ră kơmơi mơdah. Ră ruai. Tơm ƀai ƀu hmư̆, tơm ƀai hmâo thông tin mật, mơi hmâo pơdah, mơi hmâo hrăm ar, mơi mơit. Mơ̆ng tơpul djă bruă ƀôn hơgŭm. Ƀôn hơgŭm hlơi, ƀôn hơgŭm Bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơpul pă čar tač rơngiao, pă quốc hội Mỹ. Hmâo mơi mơit abih bang. Hmâo mơi dưi pơdah, hmâo mơi hmâo dưi pơdah, mơi thâo kơ tơlơi anai. Abih bang bruă hiư̆m pă brơi mơi kiăng ană ƀôn sang ta sa pran sa jua sa tơlơi pơmĭn. Abih bang bruă. Anăm lăng tơ kơ prăk ñu, anăm lăng tơ kơ bruă ñu, anăm lăng ană dăm ană dra kơ ñu ôh. Yua dah hrơi anai arăng tơ mă bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga. Huĭ dah tŭng pham ta pơkŏn sa hrơi tơi ƀing ih ƀuah. Lĕ hiư̆m pă mơi ƀu lĕ mơ̆, ƀing ih ƀu lĕ. Anai mơi pơtă hlâo laih. Grăp hrơi mông arăng tơ mă bruă anai. Rơnŭk anai rơnŭk ta anai tơ mă bruă, ƀu djơ̆ rơnŭk tŭ tơi tơ ôh mơ̆ ƀah. Anŭn mơguah anai mông anai Jrai New Free kiăng mơjưh tơlơi yet lĕ. Kâo tơ ih sem lăng grăp hrơi mông, mơ̆ng anai anăp kơ tơlơi hing ang kơ ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi Yuan ñu rŭng laih dơ̆ng ñu plư djŏp đih ră anai. Brơi ih thâo răng. Ră anai yơh, ñu ƀu huĭ, ƀu hơơi drơi jăn. Ană dra ñu ƀu hơơi, ană drơi jăn ñu, ană dăm ƀu pơngăt ôh, kơ tơlơi prăk mah ñu kơ pơyơr kơ ih. Laih dơ̆ng kiăng ih tŭ jum tơ ñu, laih mŭt tơma hrŏm tơ ñu, laih dơ̆ng lum ta kơ ñu plư. Anai jing tơi, bơni abih bang, mơ̆ng mơnit mông ƀing đung tơ.